Les contes de Tata Zumba. Tata Zumba. La goutte nambule. La goutte nambule. La goutte nambule. Il était un jour comme jamais il n'était arrivé auparavant. C'était le premier jour de pluie sur la Terre. La planète entière n'était que roche et glace quand le soleil commença à la réchauffer. De ses rayons, il envoyait de la chaleur sur la glace qui s'évapora, entraînant la création des premiers nuages. Grâce à ces rayons, il créa des nuages par milliers, qui, en se rapprochant, commençaient à former un cirrostratus. Ce cirrostratus grossit encore grâce à la glace évaporée et se transforma en stratocumulus. Ce stratocumulus grossit encore grâce à la glace évaporée et se transforma en cumulonimbus, à plus de 2 km d'altitude. Il était énorme, un énorme nuage, si gros qu'il faisait de l'ombre à la terre. Et à l'intérieur de lui vivaient des milliards de petites gouttes d'eau. Elles se regroupent et en sont maintenant si serrées dans le nuage qu'elles commencent à tomber sur la planète grise, ce qui créa la première pluie. Mais au milieu d'entre les gouttes, il y en avait une qui ne voulait pas descendre avec les autres. Elle disait : « Moi, je veux rester vivre dans ce nuage. Je ne veux pas le quitter. Il en est hors de question. » D'un coup, on entendit résonner une voix. Le cumulonimbus lui parlait. « Bonjour, petite gouttelette. Pourquoi ne veux-tu pas tomber sur le sol de cette terre ?» Le nuage était intrigué par cette petite goutte d'eau qui ne voulait pas partir. Et elle lui répondit : « Je veux rester dans les nuages. Toutes les gouttes tombent et ne voient pas le spectacle magnifique que je peux apercevoir d'ici. » Le cumulonimbus, très surpris, lui attesta : « Il faut que tu fasses comme les autres, c'est ainsi. » Mais elle ne se laissa pas convaincre. Hors de question, monsieur cumulonimbus. Je reste. Regarde la terre comme elle change. Regarde son océan, regarde ses lacs, regarde ses fleuves, regarde ses rivières. Et elle continua d'être émerveillée. Regarde, on dirait de la vie à sa surface. Je vois des plantes, je vois des feuilles, je vois des arbres, je vois des insectes. La petite goutte d'eau était restée dans le nuage. Elle avait voyagé à travers le monde, elle avait voyagé à travers le temps. Elle avait vu que toutes ces gouttes réunies formaient de l'eau et que cette eau avait donné la vie à la planète tout entière, par ses animaux, par ses enfants, par sa beauté et sa diversité. La petite goutte d'eau avait voyagé à travers le monde, la petite goutte d'eau avait voyagé à travers le temps. Le gros nuage, lui, le cumulonimbus, avait été ému par cette petite goutte d'eau et la garda précieusement auprès de lui comme ami, avec qui discuter en regardant s'épanouir la nature sur la planète qui maintenant était bleue et magnifique. Et regarde, la prochaine fois qu'il pleut, si tu as la tête assez dans les nuages, tu pourras peut-être apercevoir un peu la goutte nambule qui laisse dans son sillage ses rêves d'aventure et de voyage. C'est à toi, à présent, de prendre tes bagages pour rêver de la suivre à travers le monde, à travers le temps. C'était le conte de Tata Zumba. À bientôt pour de nouvelles histoires. Salut, salut les foufous.